Kuota haji Kalimantan Selatan sesuai dengan estimasi secara normal jumlahnya sebanyak 3.818 orang. Namun di tahun 2023 diharapkan adanya tambahan kuota haji sehingga bisa mengurangi daftar tunggu jamaah nang handak berangkat ke Baitullah. Calon jemaah haji jua diminta untuk menunggu keputusan final terkait rancangan kenaikan besaran biaya haji 2023. Kuota haji Kalimantan Selatan sesuai dengan estimasi secara normal jumlahnya sebanyak 3.818 orang. Namun di tahun 2023 diharapkan adanya tambahan kuota haji sehingga bisa mengurangi daftar tunggu jamaah nang handak berangkat ke Baitullah ini. Keberangkatan untuk jamaah pun sudah disiapkan dengan melakukan koordinasi dengan Angkasa Pura, Bea Cukai, Imigrasi, Kemenkumham, dengan pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan serta melaporkan kesiapan ini ke Gubernur Kalimantan Selatan Sabri Nur agar pelayanan calon jamaah haji dari keberangkatan dari rumah ke asrama haji hingga sampai ke Arab Saudi berjalan dengan lancar. Demikian dipadahkan Kepala Kanwil Kemenag Provinsi Kalimantan Selatan Muhammad Tamrin, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Sabtu 21 Januari 2023. Kalau normal itu 3.818 itu untuk kuota haji Kalimantan Selatan. Mudah-mudahan ada tambahan ya, tetapi minimal segitu begitu. Jadi 3.818 untuk Kalimantan Selatan, dan kita sudah menyiapkan apa, koordinasi dengan pihak Angkasa Pura, kemudian Bea dan Cukai, kemudian Imigrasi, Kemenkumham, kemudian juga dengan pemerintah. Dalam hal ini nanti kita lapor dengan Pak Manjirin, Gubernur Kalsel, sehingga pelayanan haji dari keberangkatan dari rumah ke asrama haji sampai ke Saudi berjalan dengan lancar. Dan Muhammad Tamrin meminta calon jamaah haji untuk menunggu keputusan final terkait besaran biaya haji 2023 karena ada rancangan kenaikan biaya perjalanan ibadah haji atau BPIH tahun 1444 Hijriah atau 2023 Masehi lebih dari 69 juta rupiah per orang. Namun rancangan kenaikan ini masih dibahas Menteri Agama dengan Komisi 8 DPR RI. Muhammad Tamrin pun meminta agar calon jamaah haji nang kemungkinan berangkat tahun ini agar menjaga kesehatan wan rajin berolahraga. Biaya penyelenggara ibadah haji yang kemarin sempat diusulkan 69 miliar kan, itu sempat itu. Tapi nanti kita tunggu rapat RDP Menteri Agama dengan Komisi 8 DPR RI. Untuk usia sendiri, Pak, ketentuan usia, Pak, apakah masih ada batasan? Usia sampai sekarang masih tidak ada batasan. Jadi saya minta kepada yang usia di atas 65 tahun, jaga kesehatan, kemudian jaga apa, imun tubuh begitu. Terutama saya sarankan ya jalan kaki. Sudah sholat subuh jalan kaki supaya menjaga kesehatan, berjalan dengan lancar. Daftar tunggu sendiri, Bang, Pak? Kenaikan biaya haji sampai 68 juta itu gimana? Oh, jadi itu nanti dijelaskan ya. Jadi itu nanti akan disampaikan secara jumpa pers dari Ditjen PHU, Ditjen Haji. Muhammad Tamrin menambahkan, untuk daftar tunggu jamaah calon haji sekitar 220 ribu orang dengan rentang waktu tunggu sekitar 36 tahun.